Okay, Dasig. Hello. Ferrer. Pass to Flores. Flores, atay to the basket. Was that? Pushing foul. Traveling, traveling. Good, good. Narasal la. Para to. 4-3 tayo. Oh, Bayambang, labas na bola, labas na bola. 4-3. Penalty na Bayambang, ha. Two team foul sa lahat, Tuliao. Labas ang bola. 4-3 tayo, 4-3. Ferrer. Ferrer. Four shot tayo, Bayambang Basketball, 4-3 tayo. Dalsim on the ladder, goal by number 25, Ferrer. Dalsim, inside to Sabakan. Four shot. Hello, hello, hello. Oh, Belen, dribble the ball, Flores. Flores to the middle, takes off the glass by Flores. 7-5 tayo. Belen, pero matatawagan ng foul. That ref. Foul. Penalty. Okay, Bayambang Basketball, score tayo, 7-5, 2 point lead by Barangay Tuliao. 7-5, lamang po ang Tuliao ng 2 points. Gansen, dinadala ang bola, rebound by Ferrer. Both team under penalty tayo. Ferrer dribbling the ball. Rebound by number 18, Gauci. Penal drop pass. Number 18, Dalsin, rebound by number 25, Ferrer. Dalsin to diskarte. Dalsin, lays up, up. Bayambang basketball. Penalty tayo, 10-6 tayo, 10-6. Okay, Tuliao the basketball tayo, Tuliao the basketball. Tuliao so nalan timeout, Bayambang may tandabang timeout tayo. Tuliao basketball. Ferrer, dumidiskarte. 10-8 tayo, 10-8. Penalty na pala, penalty, both team, penalty. Okay, Bayambang, labas ang bola. 10-9 tayo, 10-9, 10-9. Tuloy tayo, labas ang bola. 10-9. Penalty. Okay, foul tayo. 10 lang ang 10. Number 22, regard by number 23. Sabalan. Bola tayo, Toyota basketball. Flores. Dinadala ang bola. Number 23, pull-up jumper.